Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. No eviction! No eviction! No eviction! Hai kachingrum achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Hai kachingrum achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Karimganj Hills Autonomous State long live! Long live, long live! Karimganj Hills Autonomous State long live! Long live, long live! Karimganj Hills Autonomous State long live! Long live, long live! No eviction! No rest! No eviction! No rest! Long live, long live! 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 Long live! Long live! Isi ining keduk lapen ining ke-oi pensi ladak isi hini kethom akemang pensi dak netum inilo. Netum dak tot prong, ini prong lake dak ingarong pele kangni kali, ining kangsamjin pele ne kangni kali ta, ining kejangje, ining kepung, ining ke-oi, ining keduk pen ajoksi pini labangso adim along tovar adung, tovar akung along netum kangni alamthe ke lapu helo, je Karbi Anglong, Karbi aphan pu longle kapathik tang non pen ajarding klui aphi lo, itum a-Autonomous District Council kelong ahut pensi ilitum aphan lake Karbi Anglong alongle lo pusi ilitum aphan panonglo. Panongdet pen aphi sami ladak ilitum along, ilitum alongri along non itum theklonglo. Penang an adim along abangke akaprek kaprek akhei atumsi halabangso adim along alangtum hadak cherai damsi, hadak dodam thipsi, hadak itum Karbi atum aphan sami ahut pen ahut ke kapasiksak lapuson anta netum long pen theklonglo. Lasi haladak adim along nelitum ladak memorandum along sami itum tokpon thulo. Haladak Lahorijan, hadak PRF alongle, forest alongle along, hadak illegally pen kedo atum, alangtum illegally pulote alangtum along longle documents ave, longle apatta ave, alangtum along thangnat council pen isibak donon pu laso alo ave, authority ave, haladak kedo. Lapen lason thaksi Doldoli Reserve Forest as hadak lapuson thakthaklo, hadak sami alangtum illegally si longle cherailo, don suri kethom an bak armu hadak dolo, cherailo, lasi halahei adim along lapen Kheroni along PGR, VGR alongle along seta lasonsi bang cherai thip. Lasi la illegally pen kedo atum aphan nelitum non kachesong asong atum pen itum sodak pen Autonomous Council aphan pulo lapen choningrilo, hala illegally pen kedo adim amonit atum aphan prapjin pen hadak eviction nangji, hadak pen terek nangji, hadak pen dolongledet nangji, ingthur nangji, hadak pen alangtum aphan plung nangji pu abangsi pini labangso adharna mate sit-in demonstration abangke netum kangnipon, netum ladak asong dopik, APHLC pen chenglok, ASDC pen chenglok, sonasi KNCA ta do, KSA ta do, ASDC Youth Front atum seta do, lapen netum dak APHLC Women Wing ta do, WKSA seta do, lapen Karbi Anglong Rong Asar atum ta do. Netum kachesong lapen akemang ke lahelo, labangso hadak illegal pen kedo atum aphan prapjin pen Autonomous Council pen lo papelesi latum aphan hadak pen plung nangji pu alam pen Si nelitum pini dak labangso adharna mate laso sit-in demonstration nelitum dak kangni apot. J.I. Kathar Karbi Anglong amen tribal land pinje putin non kaprek tribal atum Karbi Anglong nangkebai-et putin. Mathadamlo pute lasonsi keman asonsi nelitum thekdamlonglo. Athe ladak ke alangli abang ke constitution abang ta kaprek pharle pon thuphak. Ladak ke nelitum chini pamelo, ladak Karbi Anglong alongri, ladak abang ke Karbi aphan panongsi constitution along mate nangtokpi daklo dak ke. Ladak ke Karbi Anglong lo. Itum Karbi atum aphansi nangpenongpisi la do-an alongri seta ilitum aphan nangpi tekanglo seta non J.I. Kathar abang puthot ke tribal land pusi dak puthudet. Lasi ladak ahoklo, tribal kedo akhei do, dak khei nerkep bak, khei sirkep bak do, aphrang hala district nangkepi ahut, ilitum aphan la seme, ladak along nangdodun longji pu ilitum aphan nangpupon do, lasi halatum aphan abang ke pedonang seta, non aphi kevang atum aphan, jasemet la ningkan hini, ningkan kethom, ningkan phli, ningkan pho kevang pen, aron re pen nangkedo atum aphan ke, nelitum dak Karbi Anglong alongle along ke, nelitum chak longledet nangji, pi longledet nangji pusi nelitum dak pudam. Nelitum song nerkep chingrumpet pen Hemprek long nangji lapen adui ahoi cheraikom nangji pu nelitum dak chingrum pen pini Autonomous Council along an kapaliji aphan pu laso kachingrum along non la media korte atum kevang apot nanglitum aphan chorolo. Nelitum kopi apotsi pini chingrum-ik nangkok ma ke Karbi Anglong arat atum an chini-iklo. Athema Karbi Anglong arat akemang 1986 pen Article 244A akemang, Hemprek akemang, laso akemang non anta chunchelang. Lasi kapachunji aphan nelitum song do-an chingrum rappet nang pusi nelitum chingvailo lapen chingrum ta chingrumlo nelitum song nerkep an. Lasi neli Karbi Anglong Rong Asar Amei abidisar ahin pen ethe the nanglitum aphan pachinidunji pu abang ke lalo. Nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ke longle phelang ke cheraidun nangkok lapen Hemprek kehang along ke nelitum chesong nangkokji pu la chinisi nelitum dak chetonglo. Pi apot ma pulote rong pen jongsi thurthe, rong pen jongsi nelitum paphrangdunde pulote Hemprek kehang abang ta chunchedetji pu chinisi pini dak nelitum chingrumdunlo. Lapen ladak nelitum akemang nanglitum dak banner along thekpon-ik longlo. Ladak ke la illegal encroacher mate forest ajo kedo atum aphan an tharli nangji pusi nelitum dak song nerkep mate Karbi Anglong arat pen decision enlo. Lasi eviction ta prangji aphan pini pinpur arlo pen council atum aphan choningri-ikpo. Hala ka eviction ji eviction si lake government atum mate council atum si alanglitum si decision enpo. Lasi alanglitum aphan pini pachinipo nelitum pinpur arlo pen, lasi alanglitum komantu si eviction ji ma labang alangtum oporlo. Lapen kedamtang 29 arni hadak border along huri sai alam seta ethe the nanglitum aphan pachinidun ingtung. Hadak ke social media along klangtha pangpruphru kalili kalanglang alam keklang labang ke ahok kali. Haladak ke nelitum ke hala Hayongpur along forest ajo kedo aboro inutvet aphansi nelitum ke pudam. Hadak kedo ke Michael Boro lapen Tiken Brahma la banghini atumsi hadak Karbi alongle mate forest ajo kithi pen kejorthap lason dopik. Nanglitum humri dam mate theklongpo. Lasi ladak social media along pachethang abang ke Boro pen Karbi kapachebongji aphansi akaprek kaprek atum middleman atum karvo do. Hala abang ke chokchepik hangyanglo. Lapen komatsi lahai alam social media along post ta post ma halatum abang ta che-withdraw abangsi kemepo abangsi pini laso dharna along pen neli alanglitum aphan appeal lo.